Mukwano gwange omulungi eyekumire ku Digrad TV, tusiima inho obuwagizi bwo. Nongera okukwaniriza olunaku lwa leero mu pulogulaamu Obusoga n'Abasoga. Nga bwe twakusuubiza, Digrad TV, a story for everyone. Era mu kanhomero kaife nga tukaja mu maiso ni pulogulaamu Obusoga n'Abasoga, nga tukutuusaaku Obusoga n'enono. Era olunaku lwa leero tujaja mu maiso nga tukutuusaaku Omulangira Ibula Badiwane Kitawulwa, nga tuja mu maiso okukwandhulira Omusoga naani, tugezeeku era okutuukira irala ku nsonga ey'okwekenneenya Omusoga yava wa, paka wetunaatuukira irala okutegeera lwaki bamweta Omusoga. Mulangira tusangaire inho ku Digrad TV. Nsiimye okubabona, nsiimye okubaagaana, abatubona, abatuwulirisa, mwebale kutuwulirisa, mwebale kwenda Busoga. Nenda okusiima management ya Digrad TV olw'omulimu omunene einho gwe mukoze okwenda okukobera Abasoga Busoga naani. Mwebale kwenda Busoga, mwebale kwenda buwangwa, mwebale inho tuli basiimu, tuli basiimu inho era mwebale inho Mukama Katonda ababeere. Ye ssebo. Oyo n'Omulangira Ibra alaze obusiimu eri Digrad kuba nga ayenda inho Obusoga. Ife twakusuubiza nga Digrad TV twidha kutambula n'Obusoga buno paka lwe bunaatumbuka. Digrad TV erina bingi eby'endhawulo by'eja okuba nga ekutuusaaku naadala ebigema ku Busoga n'Abasoga, ebyetoloire Busoga, abantu ab'endhawulo, ebifo eby'endhawulo eby'obughangwa. Mwebale kuba nga musubscribinga ku YouTube channel yaife eri Digrad TV, Facebook tusigala nga era tukozesa Digrad TV. Emikutu gyonagyona gi muyunga bantu oja kuba nga otwagaana iwe kasita oja ku page yaife oidha kuba nga ofuna eby'endhawulo buli kaseera lw'onaagyayo. Pulogulaamu Obusoga n'Abasoga ekutuusibwaku Byeina Beauty Saloon, oyo naatuyiwamu ku sente. Byeina Beauty Saloon ayagaanibwa e Iganga. Wayenda okukola bridal care, oli nakabaga oyenda kunhirira mutwe, ayenda okuba nga okola tattoo, piercing, bakukubeku ka tattoo ko. Wawulira nga oyenda kukola pedicure oba manicure, kwosa n'oyo ayenda okuja okukuguka mu kuba nga okola bintu byendhogereku waigulu agho, batuukirire aba Vyeina Beauty Saloon and Training Centre e Iganga. Nja kwagaanagho maneja wange Karim, saviisi oidha funa ya mulembe inho, toja kweidusa. Mulangira olunaku lwa leero atuwuliriza era nga atugoberera nga atubona ku Digrad TV yandyenze okuba nga ategeera Omusoga naani. Tuwulira buwulire Omusoga, Omusoga, aye Omusoga naani? Nze neekakasa ku lwange nti olina bingi by'oja okuba nga otutegeeza nga era obitegeera ebigemagana ku Omusoga naani. Nkweyanziiza inho ssebo. Nze asinze, webale inho ekibuuzo ekyo. Ye ssebo. Era nga ndhiramu okusiima Digrad TV olw'omulimu omulungi guno. Abali eghala ababona abasobola okuja ku YouTube ni mubona ebintu bino muja kwega bingi. Ye ssebo. Nga nesigama ku kunonenkereza kwe tukoze nga Kigulu Cultural Museum. Abo abaire tibaidhi Kigulu Cultural Museum eri Iganga ku luguudo oluja e Nakigo. Otuumaku ekisaawe eky'omupiira, watuumaku enhumba dha Mugoya, oidha kutuuka aghali Kigulu Cultural Museum. Museum eno twagitaagho okuyamba okunonenkereza ebigema ku Busoga. Tuli unfortunate, tuli ba mukisa mubi nti Busoga ebigigemaku bitono ebyaghandiikibwa. Era kyova obona nti abantu batono abaidhi ebya Busoga kubanga oyinza okubinoonia n'okubisoma nga tobibona. Aye ife mu Kigulu Cultural Museum tweghaayo, twaghaayo ebiseera byaife n'akasente akatono ke tuli nako twakola enonenkereza. Eky'omukisa omubi nti tulina byo ku soft, mu soft copy, tukaali bifulumya mu hard copy ng'akatabo. Okuja ku mulamwa buuze oti Omusoga Busoga ni ki? Busoga n'ekibangirizi Katonda kye yataagho mu ngeri ey'endhawulo. Kyakula oti kizinga nga mu maserengeta eriyo enhandha yetweta Nalubaale. Nalubaale abasomi bagyeta Lake Victoria. E bugwandhuba eriyo omwiga Kiyira. Mu mambuka yabaayo enhandha gyetweta Lwitamakoli. Ate e buvandhuba yabaayo omwiga gwebeeta Mpologoma. Katono kati Omulangira, Lwitamakoli omuzungu ni gyayeta atya? Lwitamakoli omusomi gwayeta Lake Kyoga. Lwaki baagyeta Lwitamakoli? Ekibangirizi ekyo kinene eikoli tirisobola kugulukaniribwa kuno ni lituuka kule olw'okuba ghagati ghazira muti gwe lisobola kuwuumuliraku. So olukoogha ligwa mu nhandha lyafa era bagyeta Lwitamakoli. Ebintu bino mwena mukitegeere nti twali n'amaina gaife aye Abazungu bwe baidha ni batukoba ati baadhibizungughaza baakyusa amaina gaife. Eriyo era enhandha eyindi ye beeta Mwitanzige. Enzige dhaagezaaku okugibuuka dhaalemererwa, dhaagwamu dhaafa. Omuzungu gyayeta Lake Albert. So ka twire ku Busoga. Busoga kyakula oti kizinga olw'okuba nga eno maadhi, ere maadhi, n'ere maadhi, n'ere maadhi. Era kyova obona Kyabazinga waife oba Kabaka waife bamweta Kyabazinga kubanga akulembera ekizinga ekyo. Kigulu Culture Museum enonenkereiza ekozeeku okukola okunonenkereza era twagezaaku okuwandiika waire nga tukaali fulumya bitabo olw'eibula ly'esente nti Busoga, ekigambo Basoga kivaamu twazuula nga kiri mu mikuzi esatu. Ogusooka gutinzira ku dhaadha waife Kintu ni mukazi we Nambi. Kimanhiibwa bulungi nti Kintu ni Nambi baaviira mu lusozi olw'e Masaaba, nkani lwe tweta Erigoni oluli e Mbale. Baatambula baatuuka e Busoga baalekagho abaana nga bazairegho abaana, beeyongerayo e Buganda. E Buganda bwe baaghangaalireyo eibanga lye baaghangaala, baidhukira okwirayo e Mbale. So baaira e Busoga. Era bw'oja e Buganda bakukobera nti Kabaka Kintu tiyafa aye yabula bubule. Kyova obona einhuma w'amasiro gaibwe eriyo ekibira nti ba Kabaka tibafa aye babulira mu ki? Mu kibira omwo. So Kintu yababulaku. Aye ife Abasoga twidhi nti Kintu yaira e Busoga era yaafiira e Busoga, amagombe ge gali Buswikira. Ghe yaziikibwa. Amagombe ago gakaaliyo ni saawa eno. Galigho ni saawa eno bw'ogatuukaku era gaboneka bulungi. Era Kigulu Cultural Museum eri kola entegeka ey'okutaagho ekijaguzo ekya kwidhukiranga Kintu oyo gwe tuli kwogeraku ni mukazi we Nambi. Oti bw'oyogera ku Buswikira. Eeh sebo. Ayandyenze ali tugobera ku Digrad TV. Buswikira tukyagaana wa? Buswikira kiri mu isaza ery'e Buna, e Bunanumba. Naali ekyalo kye beeta Buswikira era obita Buwaaya waatuukayo. Aye Lule bw'aba ayenze aidha ku Kigulu Cultural Museum tituloba kumutwala ni tumutuusaayo n'abona ku magombe ga Kintu omusaadha eyasooka mu Uganda wano ng'amanhiibwa. So Kintu oyo bw'aba avaire e Buganda yaira e Busoga ng'olulimi lwe lukyuseemuuku, lwe yaja nalwo nga tirwaize nalwo. Aye bwe yatuuka eno yaakoba abaana be yali alese eno nti, Bana imwe niimwe omwasooka, aye bale baganda baimwe. Okwo n'okuva ekigambo baasooka kyaja kekikyuka kekikyuka era saawa eno kyafuuka Abasoga. Ni bale baganda baife be yatukoberaku boona kyakyuka kyakyuka baaka ti Baganda. Kyova bano babeeta Baganda ife batweta Basoga. Mu gululu ogwokubiri gwe twogeraku guva ku olutalo olwali ghagati gh'Abasoga n'Abaganda nga balwanira ebizinga eby'e Buvuma. Bw'oja e Buvuma oidha kwagaana nti abantu abasingayo bungi Basoga. Aye Buganda yakiiriza kyafuuka kiki? Kibuga ekizinga kyabwe. Olutalo olwo lwalimu okulwanisa amafumo, ng'Abasoga balina amafumo amampi aye nga masongovu, Abaganda nga balina maleeyi ga kusuula ag'ekinolo. So mbeera ghano olutalo olwo n'olwavaaku akati, ah bale abasaja nga basoga. Abaganda nga nali kukoba ati abasaja nga basoga. So ekigambo basoga kyaja kyona kekikyuka kekikyuka kyafuuka Abasoga. Ogwo mululu mukuzi gwa kubiri ogw'okutafuta eriina lya Basoga mu kunonenkeza kwa Kigulu Cultural Museum. Ogwokusatu guli ghagati gh'Abanolo nga baidye nga Abalangira baviire e Bunolo baidye e Busoga. Baayagaanamu n'amawanga agaali galimu era nga agasinga bungi geekuusa ku Banole n'Abasaamya. So ghano bwe baatuuka muno baabinga be bayagaanamu n'okuva n'eriina ati baise Ngobi abo bagoba. Bangobi bagoba bugobi banaibwe. So olutalo olwo Abasaamya baalumuka baasomoka amaadhi ghagati gha Busoga ni Buganda aghaligho ekibali kyalimu amaadhi mangi inho. Kale baaja ke bawuga buwuge. Mu Lusaamya okuwuga kirina engeri ekyekuusa ku kigambo kusoga. So kyona kyavaamu okuba nti abo Basoga. Lwa nsonga nti baaja nga bawuga Nga bawuga buwuge okutuukayo. Okutuuka. So eyo ni Busoga yaife weeviire. Busoga eno etandiika etya? Era bangi beebuuza ati Busoga tiyalimu kubika kuba ghetwogera omulembe guno twogera inho ku Balangira ife otwava e Bunolo. Aye Busoga tiyalimu bantu. Busoga bw'oba otulingiriire tulimu emikuzi ebiri egy'abantu gya miwululu gya mikuzi ebiri. Tulina abantu era kino okibonera inho mu kuziika Omusoga. Nga bwe baziika Omusoga nga ti Musiraamu balina kumulinza mu bifo bibiri. Nga bwebaba tibamulinza bugwandhuba ye tweta e Bunolo, bamulinza mu maserengeta eri enhandha Nalubaale. Mpigaano ebika ebiringisa e Nalubaale ebyo bindi n'ebirinza emitwe e Bunolo byona bindi. Eyo n'endhawulo esinga bunene mu Basoga. So Abasoga abaasooka muno nga abava e Bunolo bakaali kwidha, n'abo abaziika abafu baabwe ng'emitwe bagirinza mu nhandha ki? Nalubaale. Abasoga abaidha n'Abanolo bonabona buli kika ky'oyagaana nti ghe kiziika omuntu waakyo ng'aye ti Musiraamu ni kimulinza gha? Tuzira Busoga k'aye kika kindi kiziika ni kirinza luuyi. Ekyo kodi nga kinaidha lwaidho oba banaakyeta kidankaanu. Aye Abasoga egyo n'emikuzi ebiri gye tuli nagyo. So ebika ebya era bw'oba nga ojiire tyenda kukyogeraku kuba kijiire ke kikyukakyuka olw'enfumbiriganwa. N'enfaanana, enkula ey'abantu abo erimu endhawulo. Oba nga ojiire mu bazungu kye beeta oba sort of psychology oba okulingirira body growth y'omuntu nti bano bakula bati, bafaanana bati, bano bafaanana bati, abantu abo baawukana. Nti okutandika okukoba nti bale bafaanana bati ghenayogera ku langi n'enkula abantu baidha kutandika okwenda oku. Ghaligho obusosoze bwatulaze. Kale aye nga enkula eyo erigho nti eyawukania abantu abo. Ife tukiidhi tusobola okulingirira omuntu amanya nti ono ava mu kika by'ebiri ng'eno, ono yava mu bika ebiri nga ki. Aye nga bonabona basigala nga Basoga. Basigala nga baki? Basoga. So abo n'Abasoga baife be tuli nabo. Ebika ebyali ghano e Busoga byali bikulemberwa ekika eky'Abaise Kiyuuka ekyevuma empologoma. N'ekika ekyali kikulembera. N'ekyali kifuga Busoga ng'Abalangira bakaali kuva Bunolo kwidha. Ekika ky'Abaise Kiyuuka era nga kyevuma mpologoma. Abalangira bwe bava e Bunolo ni baidha, baatuuka muno ebika byetemamu. Abaise Kiyuuka nga bali n'ebika ebindi baakoba bati ife abantu abaviire Bunolo tibaatufuge. Bale baakoba bati bana ife twidhye eno kubakola ki? Kubafuga. So ghaidhagho okukontagana. Ti lutalo nti lwa maani inho tulwogeraku aye nga era ghaligho okukola ki? Okusikagana emiguwa. Ekika eky'Abaise Kiyuuka kyegabamu emirundi ebiri. Ghaaligho Abaise Kiyuuka abaikiriza okubafuga era baasigala eno na leero beeyeta Baise ki? Kiyuuka. Bale abaadheema okubafuga baalumukira e Buna era bwe baatuuka eyo baakyusa baali bakulemberwa omukulu baamwetanga Iwumbwe. So era olwatuuka eyo baakyusa eriina baalekera okweyeta Abaise Iwumbwe beeyeta Abaise Kiyuuka, baise Iwumbwe olwa mukama waibwe eyabakulembera mu kulumuka ni mu kudheema okukulembera Abalangira. So ekyo ekibuuzo kibaire kinene inho mu Busoga nti naani eyali afuga Busoga nga Abalangira bakaali kola ki? Kwidha. Aye twenda okusiima Abasoga abaasookagho nti Abalangira bwe baatuuka muno, Abasoga ebika bino ebindi byaikiriza Abalangira baakola ki? Baabakulembera. Kyova obona na leero luno Abalangira abaise Ngobi n'abakulembera Busoga. Enda eitaanu, enda ya Ngobi. ey'e Kigulu, enda ya Tabingwa ey'e Luwuuka, enda ya Nkono ey'e Bukono, enda ya Gabula ey'e Bugabula, n'enda ya Zibondo ey'e Bulamogi. So abo n'Abasoga. Nja kwiramu, ghaliwo ekibuuzo ekindi abantu abandi kye beewuunia, lwaki Abakono n'Abasiki, I mean Abakono n'Abalamogi boogera olulimi olutagemagana na ba Kigulu, Baluwuuka na ba Gabula? Ekyo kibuuzo kikulu inho. Ekibuuzo ekyo kikulu inho, kidaaziza abantu bangi. Era lukaabuzaabuza abantu nti lwaki bonabona tubeeta Abasoga abaava mu nda ndala, aye Abakono n'Abalamogi olutagemagana inho na olwawukanaku akatono. So twikirizagania bulungi nti abaana bano abataano aba Mukama Namutukula, okusooka kansooke mbakobere abali kutubona nti Omukama Namutukula yaidha okulambuula ebiketezo bya Busoga kubanga kimaniibwa mu byafaayo nkani history nti Busoga kyali kitundutundu ku Bunyoro Kitara Kingdom. So Omukama Namutukula bwaidha okulambuula Busoga yayagaana nga eriyo omulangira eyali omwami owundi eyali aviire e Bunolo avaamu ekika eky'Abaiseigaga nga baali bamweta Byaruhanga nga asenze ku lusozi e Nenda. So Namutukula bw'atuuka muno Omwiseigaga yaamugha omughala omumbeedha okumukuuma. Ekyo kyali kya Busoga kya bughangwa nti omugeni gw'oyenda einho bw'akyala oba akusingaku ekitiibwa, omugha omuntu anaamubiibiita, anaamubeesaagho. Nga batoola mughala nga bakuwa. Nga batoola mughala nga bamugha oba Namutukula, Namutukula n'okuzaalamu omwana asooka oba omulangira asooka gwe beeta Ibanda. Nga Ibanda n'atwala aba n'eyali akulembera n'atwala Kigulu gwe tweta Ibanda Nilo. Nga Namutukula agoloire, abalangira abandi baakola ki? Baidha. Abalangira abo baavanga e Bunolo okwidha, ka tugeze Wakooli, Mena, Tabingwa, baabitanga nga mu Nakasongola, baasala Kiyira, baigukira e Iyingo. Abo abaabita eyo olulimi lwabwe ni luno lwe tweta Olutenga. Mpigaano olw'obutabanguko obwalinganga e Bunolo nga balwanira obukulembeze, Zibondo ni muganda we Nkono baalemererwa okubita e Nakasongola. Bo kabiri baaja baabita mu Balang'o. Eyo mu Lang'o okubita e Lang'o okwidha bati basalemu enhandha eno ye twese mwita Lwitamakoli, olulimi lwabwe ye lukyukira nga lwidhyemuku Olunolo. Era bw'oja mu Bacholi eriyo ekifo kye beeta Lamogi. So ndowooza n'Olulamogi eyo lukatandikira okola ki? Olulimi lwabwe ye lukyukira lwabona nti lwawukana inho ku Batenga. Aye ng'ekyo tikitoolagho kyakoba nti Balangira abaava wa? E Bunolo nga bano baganda baibwe abasatu be tuli kwogeraku Ibanda, Tabingwa ni Gabula. So ayo Abalangira batyo bwe baidha wa? E Busoga. Nga tukutuusaaku pulogulaamu Obusoga n'Abasoga, leero lunaku lwa ndhawulo inho kuba tuli ku Obusoga n'enono. Nga Omusoga bw'atera okukyogera nti alabirwa aidhusibwa, Mulangira mpulireku mu mboozi gye tuli kuwaya ng'okoba nti Abalangira abataanu n'abafuga Obusoga. Aye ate bwenja okugoberera ebitabo n'embeera eriwo okuja okugyetegereza mbona nti Obusoga bukolebwa Abalangira 11. Kiidha kitya nti Abalangira abataanu n'abafuga Obusoga ng'ate nze nkiidhi nti bali Balangira 11? Neyanziza Kabakyaza ku D-Grad TV. Yes ssebo. Mwebale kuvayo na mulamwa guno kubanga Busoga eja kwega ebigigemaku. Yes ssebo. Kituufu Abalangira abakola obwa Kyabazinga bwa Busoga bali 11. Nga tuleku abataano Abalangira Abaisengobi oba Ababiito. Yes ssebo. Betumaze okumenamena nti no wa Kigulu. owa Luwuuka, owa Nkono, ow'e Bulamogi n'ow'e Bugabula. Amasaza agandi omukaaga goona galiyo era gakulembera masaza aba amasaza nga muno n'omuli Mena ow'e Bugweri, Wakooli ow'e Bukooli, Kisiki ow'e Busiki, Nanumba ow'e Bunanumba Buna, then twaba ni ow'e Bunole Mukajanga afuga Bunole. Kasembyayo Ntembe ow'e Butembe. Ikiriza nkobere Abasoga abali kutuwulira bulungi nti abantu bano abasinga bungi baava Bunolo. Aye abandi bwe baatuuka eno baakyusa ebika byabwe. Nja kuwa eky'okuboneraku nga Kabaka w'e Kooki Kamuswaga amaze okwekutula ku Bunolo atandiseewo obwakabaka bwe obw'e Kooki. Ebyafaayo bitukoba nti eyasooka okulumuka e Bunolo okumwira ku Kamuswaga yali Byaruhanga. Byaruhanga bwe yalumuka yena yaaja e Kooki ewa muganda we. Aye baalemererwa okufuga okubaayo bombiriri anti Abasoga bakaata empanga eibiri tidisula ku luwe lulala. So Byaruhanga yaniina eryato yaatambulira ku nnhandha Nalubaale yaagwira e Kityerera, yaava e Kityerera yaalengera akasozi ak'e Bukowe. Bukowe kiri kali mu Makuutu mu Bugweri. Bwe yatuuka eyo kabiri yaaniina akasozi ako yaalengera olusozi olundi olunene olw'Enenda. Yaidha Enenda yaasenga Enenda. Agho Enenda ghe yakyukiza eriina lye yaasuula erya Byaruhanga ye yaafuuna erya Kisambira era omwo n'omuva Abaiseigaga. Kabiri abaana be yazaala boona beeyawulamu. Owundi yaalumukira e Busiki yaatandika eyo yaakola eyo eisaza lye erya Kisiki. Nabo boona bale Baiseigaga ni bano eno Baiseigaga. Aye bale baafuna eisaza bano eno baasigala nga bakaatwalibwa Kigulu. So ekyo kyaba kika kirala era eisaza lyali twogeireku. Owokusatu eyaira okwo owokweyandiizeeku aba Wakooli. Afuga eisaza ly'e Bukooli. Ey'e Bukooli. Yeena bwe yaidha yaatambula yaava e Bunolo yaatambula yaaja yaasenga eyo e Namakoko e Bukooli. Aye bwe yatuuka eyo ye yakyusa eriina yaloba kweyeta Mwisengobi yeeyeta ki? Wakooli. Olw'obusungu bwe yava nabwo ere e Bunolo kye tulowooza kuba nga e Bunolo baavangayo n'obusungu bwabwe kale nga tayenda kweta ku kakwakulizo Kamulaga nti aviire Bunolo oluusi olw'obusungu n'olw'obutenda bale kumulondoola. So bwe yatuuka eno yeeyeta Wakooli. Eyairaku yali Mena Kakaire. Kakaire yeena bw'aidha yeena olwatuuka muno yaakyusa eriina lye yeeyeta Menani Kakaire. So bale abataanu abo ti abafuga obwa Ngobi bwa Kigulu, I mean obwa Kyabazinga bwa Busoga, bo baasigaza eriina erya Bulangira ery'obubiito eriva e Bunolo. Kyova obona bano banaibwe omukaaga baikirizagania nti aa bano leka bakole ki? Batufuge. Ojja kwagaana Ntembe. Ntembe alimuku olugandaganda. Eisaza lya Ntembe eryo lyaidha lyalumbibwa obuwuka bwe beeta embwa. Ti mbwa doogo aye embwa. Mbu buze tibubonangaku aye mbu buba oti oba oti busisi oti so buluma inho bulumagana inho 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 kale buwuka. So bwalumuka abantu baasenguka e Butembe baalumukayo. Oyo Omuganda yaava e Buganda yaidha yaasenga agho. Era kyova obona yatwala eisaza eryo eryagha ery'e Butembe. Era bw'oja einho inho mu isaza ery'e Butembe n'eryasinga kabiri kusengamu abantu abava mu masaza agandi ery'e Butembe. Abaasenguka nga mu Buganda baasenga e Butembe. Era ndanda kubera nti ndowooza nti Butembe kimu kya kusatu eky'abatyame baamu bayinza okuba nga Balamogi. Bayinza okuba nga Balamogi. Ng'ensonga eva ku ki? Lwakuba nti abantu baali nga baali nga baalumukayo balekulira awo ekitundu. Ettaka lyali lyawo lyereere. Abantu bajja baasengayo. Kyova obona ni Madivaani bwe yaidha baamughagha alime agho kuba eyo yali abantu baki? Batono olw'embeera oti n'edho. Kale bano abatya Abalangira nga bamaze okutyama amasaza nga gamaze okutyama, idhukira nti Buganda yatuuka ekiseera yaidha yaafuga ku Busoga. Nga Busoga epeyinga tribute eri Kabaka w'e Buganda. So nga bano ab'amasaza batwala mu ngobo, batwala mu ngobo ebyamakula okutwalira Kabaka w'e Buganda. Tibaajiranga ku mulundi mulala nti katutwale. Baali baateesa nga ow'Ekigulu aba n'ali kutwala, bale abandi eikumi basoloza baaleetera ow'Ekigulu yeetwika yaatwala. Ti nga imwe tiyeetwika obviously akulembera abambogha, abakungu, ogwo omuluuli oguwa kabiri owundi yaatwala n'owundi atyo. So ekyo kityo bwe kyalinganga nga batwala envuudo ewa Kabaka. Kale Abazungu bwe baidha nga kutaagho bwa Kyabazinga, ndidhi nti sitole ye yali gibawa obulungi. Abo bataagho bwa Kyabazinga baikirizagania nti bale abataanu Abalangira abataano ababiito n'ababe bafuge. Okwo kwali kwikirizagania. Kwa muka abantu 11 nti Kyabazinga avenga mu nda eimeka? Eitaanu. Eitaanu. Dhire enda dhaasigala nga dhivuga bwaki? Dhifuga amasaza gaadho. Aye nga tibasobola kujja kutuuka wantu nti baja kulya obwakyabazinga buno. Ekyo kibaire tikyenda kwidha ku mulembe guno olw'obwanekyegwaniza obuli kumalagho ensi, aye nga kwo kwali kwikirizagania kwa balata baife abaaligho nga bataagho obwakyabazinga. Bale abataanu. So ago gatyo n'amasaza agafuga agakola Busoga, amasaza 11. Yes ssebo. Mukagwa tukaaja mu maiso okuba nga tukutuusaaku pulogulaamu y'Enganzi, Obusoga n'Abasoga. Akanomero ke tulimu, Obusoga n'Enono. Nze nina okwikiriza era nga ndhuuba nti wetunaamalira pulogulaamu eno onaaba oyeze bingi, onaaba weeyongeireku bingi era ojaaba ofuuse omuntu ow'endhawulo. Nga bwe nakukobye okuva eira nti tukyalireku Omulangira Ibula Kitawulwa. Alina bingi by'alija okuba nga atutuusaaku mu pulogulaamu ye eno. Ku lwange ndi mwikiriza inho ate nga era ndi musanhufu kw'oisa n'okusiima olw'okuba nga yeewaireyo omulimo gwa nakyewa okuba nga asomesa Abasoga basobole okutegeera ensibuko dhaibwe, ye bava, ye lwaki babeeta Abasoga. Mukagwa wange nja kwongera okukusaba nga era nkukumaakuma iwe weenaweena ali eyo, idha osiponsalinge pulogulaamu eno weena basobole okukumana oba oli wa kika kyo nga aye oyenda kibe nga kija ku mwanjo, tutuukirire masimu gaife gali agho ku Degrad TV, kubira manegimenti. Oidhe weesaake nga omuntu eyandibaire yeeyogeraku ebifa ku kika kye. Okukunoonia twidha kunoonia aye mulimu okuba nga oli n'akasukasu ko nga twenda tukulinde nti tukunoonie tukubireku akasimu twagaanane tukutooleku information efa ku kika kyo ebe nga eja ku mukutu gwaife ogwa Degrad TV.